Da·ode uno mai dakana, ge·e game cha·gipa mandena, ge·e game cha·gipa songo mikka wajaenga. Mikka wajani a·selo ua ge·e game cha·gipa mandeara bilongen su ong·jaha. Angni mide mai dake da·ode namgnok. Mikkan wajaenga. Da·ode nokona re·bae an·tangni demechik jikgipako rimemina giljachi rimangaha. Da·ode ua mande chanchiaha, chonchongipa bi·sarangni kattakode nokgipaba knachakana ine. Da·ode nogiparangna, bi·sarangna, chonchongipa bi·sarangna aganaha. Mikka wana gita nokgipao bi·bo inemina. Da·ode gimikan bi·aha. Gitel, mikka watbo, mikka watbo, mikka watbo. Me·chik bi·sarangba bi·aha, babade su ong·jaenga. Gitel, mikka watbo inemina. Da·ode bi·ani ja·mano mai dakjokna, bi·ani ja·mano pagipade gipin kamchi ong·katangna gita am·aha. Da ong·katangna am·ito bia jakrare re·angengachim. Demechikara uko nikemina agana, baba chatta ra·angbo inemina. Maina chatta ra·anggnok, angara unonasan re·angeba mikkara wakujaengaba inemina. Indiba baba chatta ra·angbo inemina. Mikkan wakuja maina chatta ra·anggen inemina. Uno demechik maiko agana, baba an·ching da·o mangmang nokgipao mikka wana gita bi·aha. Aditko wajokode. Ma·sirikja? An·chingara bi·ade bi·a. Indiba bi·genchimoba an·chingara ua niamko ja·rikja. Bi·ade bi·a indiba uko bebe ra·ja. To me·chik bi·sade mai dakana bia baksaba bebe ra·jok. Bi·ani a·selo biade mikka watalgengipao chatta on·atenga. Inde pagipa mai dakana bi·ade bi·a indiba bebe ra·gija biade re·angjok. Uni a·selosa je bi·aba mai dakana on·na gita man·jaenga. Bi·a baksan na·a gimikkon maiba ka·na gita nanggen, bebe ra·na gita nanggen, ka·dongna gita nanggen. Jekai, Gitel angna ia te·gachiko ga·akate on·bo. Angade wange dongaenok. Ani wange dongbora ga·akenma. Na·a gaduna nanggen, akna nanggen. Unosa ua te·gachiko na·a man·gen. Apsan dake nang·ni kamoba. Na·a bi·a baksa, na·a ua kamko bilake ka·na gitaba nanggen. Bebe ra·na gitaba nanggen. Na·a ua sikani dongna gita nanggen. Bebe na·a ua sikani dongama? Bebe ua sikanina na·a ka·saama? Ua sikaniko na·a chu·sokata sikbebeengama? Ia sikani na·a dongchimotangode bi·bo, knamgimin na·a man·jaenga. Indiba bi·an baksa na·a ua sikanina na·a kringjagenchim ong·ode, janggi tanga gimik bi·bo man·jawa. Jekai bi·bo unon man·gen, doktipbo unon do·ga kuligen. Am·bo unon nikgen, gipana manderangara mai dakana, Gitel, anga Meena Bazaar re·na nangenga, da·al angna tangka patibo inemina. Gitel angnaba nomil silkalarangko patibo, angni ripengrangni nomil silsilako man·tokengjok inemina. Gitel angna nomil silako patibo, na·a dibak dake galone on·atgenma nang·na? Nokgipade nang·nade on·gen. Indiba jean nokgipani sikani aro nang·na namgni, ukosa nokgipa nang·na on·gen. Ma·sirikja? Skatangari bi·bo unon man·gen na·a. Bi·chima kae dongpejao da·na. Ia an·chingni a·gilsakni kam aro an·chingni chanchiani maiba dake maiba dakgipa connection gnang, nangrimani gnang. Na·a jekon chanchigen badiaba somoide uan ong·aia. Na·a namako chanchibo, kamba namgipan ong·aia. Indiba na·a namgijako chanchie kam ka·bo, ua kamba tik ong·jawa. Ma·sirikja? An·chingni be·enni sabisi, an·chingni be·enni saa ding·anirangba mai dakana, badiaba somoide ua saa ding·ani ua sabisiko an·chingni nama chanchianichiba control ka·na gita man·a. Jekai na·a salanti so·sosingjing chanchibo, asko sae chanchibo, pressure ong·bo salanti. Indide mai dakana nang·ni be·en bimangba dingtangbaaignok. Nang·ni be·en bimangba saa ding·anirang nabagnok. Na·a salanti chanchi simsimode, salanti namgijako chanchi ong·ode, skoni gita gimikni gita namgija sabisirangba nang·ona sokbagnok. Indiba na·a salanti positive ong·e chanchienga, namako chanchienga, cool ong·e chanchienga, kusi ong·e dongenga. Indide nang·ni be·en bimangba pangnan naljoke dongkamaigen. Ma·sirikja? Ia chanchiani bilongen powerful ong·a. Skanggipa iako namen ma·sirana jotton ka·bo. Angade practical-ni dakesa pangnan manderangna skie ra·a, skie on·a. Maina angade dingtang dingtangnikode angade poraiode skina man·ja. Indiba nika, kna, uianichisa angade uko cheke, uko chanchi rikotesa angade kattako bukote skiska. Jekai badiaba somoi an·chingara be·enni gita maiba saa ding·anirang donggenchim ong·ode mai dakana, ukon an·chingara rim·tipe roaia. Halo, adike kangkari sa·bikenga, adi diakenga, adi ong·enga inemina. Angni chanchianitade, ia dike dake roanichiba ia nang·ni sa·dikgipa sabisi nangjawa. Iade batrikaigen. Iade batrikaigen. Na·a dike jome dongaigenchim ong·ode. Ma·sirikja? For example, nang·ni sepango singho donga. Ua singho nang·ko chikjaenga. Indiba ua singhoko na·a dike, dike, dike kal·ake roa ong·ode ua singho chikama chikjawa nang·ko? Ua apsan dake sabisiba indake. Nang·o sabisi dongenga, maiba sa·dikani dongenga, maiba problem dongenga. Uko na·a chikate, chikate, chikate roa ong·ode ua namjajokode barigrikaigen. Badiaba saa ding·anikode nang·ni bilaka be·enni chanchiani naljokanichiba na·a an·tangko bilakatna man·gen. Uni gimin mamung salo bilgri ong·e chanchinabe. Life-o future-o janggitangon na·a dal·a kamko ka·na skang ong·ode skanggipa nang·ni mind-ko strong ong·atbo. Gimikni gita. Mangrakgipa ong·bo, rakgipa ong·bo, gimikni gita namako chanchina changbo, mamung saloba negative kattarangko chanchinabe. Namgija kamko chanchinabe. Pangnan nama namako chanchina jokongao. Jean nang·na nama, jean nang·na nanga. Ma·sirikea, jean bagi chanchina kam ka·gen ong·osa haida da·alo ong·janaba donga, knalo ong·janaba donga. Indiba changsa changsa na chu·song. Nang·o skani donga, nama chanchiani donga, inde Nokgipaba, mamung saloba, nang·na ua skaniko on·gijade dakjawa. Maina namgija kamko ka·gipa, namgijako chanchigipa manderangan ia a·gilsakko chu·sokna man·a ong·ode, an·ching namana chanchigipa mande maina chu·sokjawa? Maina chu·sokjawa? Indiba nang·ni ka·donganiko mamung saloba gimatnabe. Somai ru·utnaba donga, nangnaba donga, indiba gimatnabe.